Nce pob dej los, pob dej kuv thaij lawm. Yog lawv qhov me no, yeej zoo nkauj tiag. Muaj tuaj lawv nce ib hnub, tau no ob pluag lawm. Lub ko nyuam qhuav tshwm, tej lub ko mas tag kis mas thiaj li tshwm koj. Nce hlo qaib, zoo nkauj tiag. Tsis pom ntau, pom ntau mas thaij peb niam nkawd cov pob tag mas. Pom peb niam nkawd cov nkawd de tau ntawd mas tsis hais muaj siab. Niam tais dab tsi tsis muab nkawd mus de. Tso tub ntawd mus laij, tso tub ntawd mus laij tau nce no. Tag kis no peb niam nkawd tsis muab coj tuaj teb yog. Yog li coj tuaj no. Zoo nkauj tiag. Xov lub no thiab. Tsis laij hauv lub qhav no ces cov tseem laib dua. No thiab tsis os. Thib 13. 13 los. Nws xyoo mas thib 13 14 mas nco ntsoov av tuaj. Lub 5 hlis, lub 5 hlis thib 13 lawm. Ib pawg no, no mas tsau plab li no. Cov kuv rho no tab tom zoo nkauj. Nkauj. Nce na, nce ntau tiag tiag li hnub no las. No tuaj laij nce, nce ntau tiag tiag li. Seb no mas, wow. Khiav. Tsis tuaj muab dig khiav os. Dub sab nraud. Nce, nce zoo nkauj tiag tiag. Thaum kab daim ntawd ua kuv poob plig tag li os. Nce, nce zoo nkauj tiag tiag. Wow, ntxim qab tiag tiag. Ces pem no thiab, ib co ntawm no thiab. Qhov no ntxoov ntxoov mas qhov no tuaj ntau tiag tiag. Pem no thiab na, pem no thiab. Wow, ntxim qab tiag tiag. Qhov no mas noj tiag mas no. Tiag tiag. Tsov tom ntawd kuv tseem daib pov tag ntawd. Kuv mas poob plig tag li. Yog me me yam loj tsis loj li, ib tug tag tag. Nce, nce loj qaib. Zoo nkauj tiag tiag, tej mas loj tiag tiag. Tus ko, yog koj nrog peb nyob tim no mas ntshe peb tso plab npo. Zoo nkauj mus no. Xiam qhov koj nyob deb zog, kuv tsis tau koj noj. Koj mus sab pem de, cov sab pem ntej, sab pem de. Tej cov nas koj lub zus los mas. Puag tom no li os nyab, puag tom li os. Ib tsis txawj tom li, yog nws los thiab dhau. Nce, nce, tej no ntau li os, tsis los av xwb. Tsis laib ntau. Peb muaj xwb, nce ntau tiag tiag. Tag kis lawm, tag kis nej twb xav noj ces tuaj de dua lawm, tab sis tag kis tej zaum nce me ntsis lwj os. Lwj ib txhia tshuav ib txhia ntag. Ib tag no, nce ib teg tso, nce ib teg mam thaij dua.